Yes, come on my people, it's TT Brown on the mic. Iyi ni Linux TV, twamubazaniye ni Miss Popularity 2023, ari hano muri studio zacu yaduteye iteka. Tugiye kumuha akanya ko kwidondora bariko baradukurikirana muri kano kanya, yongera tubwire byinshi bitandukanye ku bijyanye n'akazi akora. Karibu cyane, turabahaye ikaze. Iyi ni Linux TV. Murakoze. Ku mazina nitwa Uwera Kitricia, nkaba ndi Miss Populaire 2023. Okay. Miss Populaire 2023, Ricky Tricia. Ricky Tricia, turabahaye ikaze cyane muri studio za Linux TV. Murakoze. Twongera tunashima, tukenguruka kuba mwaduteye iteka mukaza kugira ngo dukorane ikiganiro. Yes, twagiye turonka ama message menshi atandukanye avuye ku bantu benshi, batubwira nti nyaboneka kora uko mushoboye kose mukoresha ikiganiro Miss Populaire. None rero twamuzanye hano, twabaze kugira ngo tubabaze utubazo dukenya dutandukanye, cyane cyane ku byerekeranye n'amahiganwa ya Miss Burundi aherutse kuba. Turabasaba nk'ubu, nk'umuntu kwanza yumvise Miss Populaire 2023, cyangwa nk'umuntu yumvise Miss Populaire ijya mbere ndisanzwe azi ico arico, ku bwanyu Miss Populaire ni iki? Miss Populaire ni umuntu atorwa mu ihiganwa rya Miss Burundi rya Miss Burundi. Hama dutorwa turi bane: hariho Miss Burundi, hakabaho w'uwo mwaka iryo higanwa riba ririko riraberamwo, hakabaho na première dauphine na deuxième dauphine hamwe na Miss Populaire. Rero Miss Populaire aba ari wa muntu yamenyekanye rwose, yamenywe n'abantu benshi, ego, yatowe kandi n'abantu benshi. Wow. Mwiyumva gute kuba mwarashoboye kuja mu mahiganwa ya Miss Burundi, ndetse mugatahukana ikibanza nka Miss Populaire 2023? Jewe numva ndyohewe, ndanezerewe cyane rwose, kuko ni intambwe nateye mu buzima bwanje. Yego. Uno munsi hari abantu benshi bariko baratwumviriza, bariko barakurikirana ikiganiro, bashizemo uruhare runini cyane kugira ngo mugere ku ntambwe mugezeko. Kwanza mwabwira akajambo akahe? Akajambo nababwira ni ukubashimira ukuntu banshigikiye, ukuntu bantoye. Nizere ko mu ihiganwa rya Miss Burundi harabayeho kumbura babaciye intege, babanje kubaca intege, barababwira ati nyaboneka nubwo ibintu mugiyemo ukuntu na kuriya. Mu bihe nka bene ivyo mwavyitwayemo gute? Byagenze gute kugira ngo mushobore guhagarara mushikana? Nk'abanteye intege, nk'abanciye intege, haba ku ma réseaux sociaux canke ibindi, abo je nabo nitayeho, nabo numvirije cyane rwose, kuko navuga ati igikorwa ngiye gukora ni iki. Ndavuga ati reka ngumize amaso ku gikorwa nishinze kuja gukora, ngumize amaso kuco ndiko ndakora muri uyu mwanya, nico nshaka gushikako. Yeah, byiza cyane. Muri imbere y'imbaga y'abantu benshi bariko barabakurikirana, murabizi ko yabigoye cyane cyane devant le public, abantu bariko barabaraba. Bien sûr que oui. Mumba mumeze gute? Ni gute mwashoboye kwikuramo ubwoba, mugahagarara by'ukuri, mukabandanya gushikama no kurwanira no guhiganira ikamba rya Miss Burundi? Turabizi mu buzima busanzwe yuko uri devant le public, uri imbere y'abantu benshi, haraza akantu k'ubwoba. Bategerezwa kugira ubwoba kuko ni abantu uba utazi, abantu uba utamenyereye. Ariko uko nabigenjeje muri organisation Miss Burundi, barakoze ibishoboka byose, baradutegura, badutegura mu buryo bwose. Ni nayo mpamvu rero nshitse imbere yabo nabwo banigeze ngira, ariko navuga ati reka nange ibyo ntegerezwa gutanga, maze guheza kubitanga ati bizoba birangiye. Rero ngiye imbere yabo navuga ati ngiye gutanga ibyo nategerezwa gutanga, ngiye kubaha ibyo nabateguriye kubaha. Wow, byiza cyane. Nka Linox TV turishimiye cyane intsinzi mwatahukanye, kandi si twebwe gusa, igihugu cose, abantu bose barishimiye cyane ikibanza mwashoboye kuronka. Ni ikibanza cyiza cyane, na cyane cyane tugerageje kuraba ku mbuga nkoranyambaga, Facebook na Instagram, twarabonye ko hariho ama projets amwe amwe mwaransa, kandi mumaze gutorwa nka Miss Populaire, kumbure ko umugambi utahindutse. Mushobora kugira ico mutubariye ku bijanye n'umugambi mwashize ahagaragara? Umugambi nashize imbere mw'iri higanwa, mu ihiganwa rya Miss Burundi. Akaba hari ari na kirimwe mu catumye bantora, kuko tugenda dufise imigambi, tugenda turi abakobwa dufise imigambi. Rero umugambi je nashize imbere ni umugambi wo guhingura no kudandaza ibikozwe mu ibumba. Yego. Umugambi wo guhingura no kudandaza ibikozwe mu ibumba. Wow, ni umugambi mu gisanzwe mwateguye gute? Uzokugwa gute? Uzokugwa n'abandi? Uwo mugambi ukuntu twawuteguye, uko abazowukora, je nzowukora mfashijwe na ekipe yanje isanzwe mfise, dufashanye ibikorwa. Hama mu kuwurangura, murabizi nta mutwe umwe wigira inama. Turarondeza ubufasha ahashoboka, kandi nk'uko dusanzwe tuzi yuko hariho amabanki ashigikira imigambi y'abajene, aho hose turashobora kudodora, yego. Yes, turiko turaraba igihe giheze mutorewe kuba Miss Populaire Burundi, Miss Populaire 2023. Twavuga yuko hamaze guca igihe gitonya. Ku bwanyu, umugambi wanyu mwarawutanguje, mubona ugeze ufise intambwe ingana gute kugeza aho kuva aho muwutanguriye? Umugambi nashize imbere haheze igihe kingana nk'indwi na 3 zirenga ko gatoyi mpejeje gutorwa nka Miss Populaire 2023. Rero uwo mugambi wanje, ego, ndiko ndawushira mu ngiro, ndiko ndawitegurira neza. Ubundi kugira ngo umuntu ashike ku ntumbero kanaka y'ikintu yipfuza, mwavuze ko haba hariho team y'abantu muzokorana, muzoba muri kumwe, kandi niko bimeze nyene, kubera ko ntushobora gushika ku kintu kanaka udafise abantu bariko baragusutena, birumvikana rwose. Abo bantu mwabateguye gute? Mubona bari biteguriye kuzokora umugambi by'ukuri nk'uko muvyipfuza? Niki kibemeza ko bazohabura bishika, ko bazohabura bareyaliza umugambi wanyu, bawushira mu ngiro? Ego, bariteguye kuwushira mu ngiro. Okay, yeah, ni Ricky Tricia yatorewe kuba Miss Populaire 2023. Turahimbawe rwose no kuba muri hano. Intumbero z'umugambi wanyu ni izihe? Hari nico mwifuza gushikako, ni nk'iki? Intumbero y'umugambi wanje ni uko dusubira kandi kubaho kwa ryaragi ry'abasogokuru, ukuntu bakoresha canke bafungura ibyo kurya bivuye mu nkono. Inkono nayo ikaba ibumba, ikaba iva mu ibumba. Rero nico nshaka kugira ngo dusubire kandi kukibaho, kandi binagenze uko dushoboye no kubyihingurira twebwe nyene, turashobora no kubisohora mu bihugu byo hanze, hamuko ya madevize dushaka yuko yinjira mu Burundi, mu gihugu cacu, akinjira. Yeah. Mwotwibutse gato umugambi, izina mwawutoreye? Umugambi izina nawutoreye mu kirimi cy'igifaransa ni l'industrialisation et la commercialisation des produits argilés, ariyo guhingura no kudandaza ibikozwe mu ibumba. Ibikoresho mwifuza kuzokora biciye mu ibumba ni nk'ibihe? Ibikoresho biva mu ibumba ni byinshi. Hariyo ibikoresho byo mu nzu, hariho umuti, hariho amavuta yo kwisiga, isabuni, yego. Hambavu yuko musanzwe muri Miss Populaire, kumbure n'ikibazo nari kubaza bien avant, hari ibindi bikorwa kanaka musanzwe mukora? Ndi umunyeshuri, nkongera nkabumba, yego, nibyo nkora. Wow, ni byiza cyane. Ricky Tricia, wobwira abariko baradukurikirana muri kano kanya kumbure akajambo kamwe, wongeye unabwira ukuntu progression y'amashuri yawe iriko iragenda, kuko hari benshi bifuza mwamenya ibijyanye n'intambwe uriko uratera mu buzima bwawe, aho ugeze. Hari n'abifuza impanuro nyinshi zivuye kuri mwebwe. Kuba ivyo, murahawe ikaze kugira ngo mugire ico mubwiye urwaruka nkamwe, abantu kanaka bifuza kugira ico babumvise, ko bumve ikintu nyamukuru kiri muri mwebwe. Karibu cyane. Ikintu nobwira abantu bariko baradukurikira. Ni uko nababwira yuko muri abantu badasanzwe kuba muri mu Burundi, mwumve yuko hari icyo mutegereza gukora muri kino gihugu cyacu, igihugu cy'iwanyu, igihugu cya twese. Icyo kintu nyine kiri ku mutima, ntuze witinye. Niwo wumva hari umugambi ufise, ntuze witinye yuko wegera abagukuriye kugira ngo bashobore kugushigikira, hama igihugu cyacu gitere imbere, kuko igihugu cyacu kizotera imbere. Yego, indongozi zacu ziba bifisemo uruhara, ariko na twebwe bandi basanzwe turashobora kugira icyo dukoze kigateza imbere Uburundi bwacu. Murakoze. Wow, nawe murakoze cyane. Turahimbawe rwose no kuba mwaje, no kuba mwadutembereye. Twizere tutakekeranya yuko hari byinshi tugiye kuzobamenya ko kumbure ku bijyanye na réalisation y'uwo mugambi wanyu. Igihe muzaba muriko murabikora, tuzorushizaho gukora uko dushoboye kose mu kubakurikirana. Kumbure hoba hariho nk'abantu kanaka bashobora kuba bifuza kuba kumwe namwe muri uyu mugambi musanzwe mufise, wowe mubabwira iki? Canke nk'abantu bashasha bashaka kwiyunga namwe, bashaka kwifatikanya namwe muri ivyo bikorwa, muri iyo project yanyu, mubabwira iki? Hoba hariho ikintu kanaka bisaba? Nk'uko nabivuze, ushaka kunshigikira wese arahawe ikaze, yego. Hama kubifuza kwifatikanya namwe, kumbure nta kintu na kimwe bisaba, wumva uwo ari we wese arashobora kuza, umuryango uruguruye. Yondondera. Ok, merci beaucoup, mwakoze cyane kutugendera, Miss Populaire. Murakoze nawe. Turahimbawe cyane. Iyi yari Inox TV, iyi yari Inox TV. Mushobora gusezera abanywanyi bacu. Mugire umunsi mwiza. Yes, thank you so much, my people. Uyu yari Tricia, akaba turi kuba Miss Populaire. Turi twamuhamagaye muri studio za Inox TV. Turacafise byinshi vyo kumubaza. Kumbure mukomeze kudukurikirana. Turizera tudakekeranya ko hariho vyinshi muzorushizaho kumenya ku bijanye n'ivyo mwifuza ku n'amakuru kanaka mwifuza. Murakoze cyane.